Wansugui naidi jodi norongni khata yakeba bank account no 1000 2000 10000 50000 lakh ya purapuri riphaima rang billion romai jodi no rang happai kahangke aboni yagulo noro tabakhlainai wansukmungo kologai thangnai je o rang bor jagani phaikahinai tei srapsani bagai bukhawo wansugui nanai je o rang bai jekono mongsasuk ya gobangma je laibo je muchungmani obo jotono success khlaimano jaga jomin de painai gari de painai nok de talare tala snamnai joto snamai paibai phanose paibai phanose o rang tei pase pailengya amsuke rang happaika bank account no omo haino gotna gotika khoroksa din hajira samung khlai chanai ni bank account to oborong na tini ni video salainai obo ongkha real story ngangke video no first to last toya sangnai naidi haike sinorok saimannai ba haike pin bank account to amsuk rang crore hisab happaikha Bihar Jammu jila ni sim belai khen wan jaknai koktoma kasawai phaika social media o obo belai khen trending te viral cholui tongo ar jagao khoroksa din hajira samung khlai chanai ni bank account no amsike rang habai phaika oborong no nugui bank ni borok rok jotono belai khen molang salai jak bini o rang rok no nugui o rang amsike bango o rang no joto borok lekhawi porjonto manliya bank ni borok ro amsuksa rang kabangma account no habai riphaima nukmani yagulo o din hajira samung khlai nai kwrwi bigra nok ni borok belai khenowa mung kotoro kulungnani nangkha mangalbar ni dino o kwrwi nuphung ni borok ni bank account no 10 arab 1 crore 35 lakh 6000 taka rang sokpaikha hini saimankha o rang no Google rogose convert khlai manang isio je amsuksa rang kabang busuk ongkhana hinai bank account no amsuksa rang kabangma nukmani yagulo bank ni borok rok bo phatcha rang ko niwi mandia je omo busuk rang klai hinai borok Google logo sithangai manai siwo amsuksa rang kabang no lekhana ni bagai koktomani bisingti saimankha o je rang happainai Jaipur plumper ni samung khlaio te aboni logi din hajira rok samung khlai bo sawo koktomani bisingti saimankha budbar ni sari ko bini bupha bithirok chanina ni bagai rang rohornani tongmani tamni hingangke boto Jaipur tongoi samung khlaio te aron hoite rang rohornani buphano adino jotoni slai sekang hangke buphano rang rohona sekang bini mobile no khosakha te bin mobile no khosawoi Google Pay o thangai bini bank account no check khlainani naikha jepro orang no check khlaika apro no nugui mankha je orang amsuksa kwbangma je arang screen no porjonto chakliya line sujao aboni yagulo kheno otini maji bini buma buphano bo saharkha te bo saka pithirongni rang bo rohornai te bank ko thangai nainai orang kubuide happai naki batamo jodi happai kahangangke orang rongno tiklaina hini pawan sukha ni arang no tiklaina hinai bank ko thangai bo withdraw from fill up khai tiklaina naikha fia ba bank ni borok rok 10 second ni bisingo no bini bank no freeze khlai rekha amsuksa rang kabangma nukmani yagulo o bank account no bo Mumbai o 5 bosor sekang khulokmani bo ar jagao tonggai masturi ni samukhlai chapma jorao apruk khulokmani te okok rok no khnamani yagulo bini paragana gini area o joto jaga no pir jagai thangka je bini account no rang lekha baya hisab habai riphaika hinai aboni yagulo kheno bini nogo joto burungsa khlai ur nanglaijak o khobor no khnanani bagai aboni koyekni ni yagulo kheno tesa thaino hai bank ko thangka haipono bini o bank no freeze no khlaijak check khlaimani yagulo bo orang amsuk nukjaga Google Pay rogo check khlaimani yagulo bo gangke norok na ang paithago sawai rowano je
Obo angka khlayo bank ni server ni problem se angna hine tamni gangke obo wai saya obo ni sakang bo obo hai Bihar silao kwbangma jagao no omo hai gotna gotika rang happaimani tei obo simia chini tripura haste chini tripura sani bank account no bo obo hai hapmani khobor thangnai salo khnawi mankha baksa khnawi mankana tei baksa khnawi mania phono ongoi mankana obongkha damodi ni channel o bono phunukka je Kotak Mahindra Bank o rang happaimani lekhaimani hisab rang happaimani aboni yagulo kheno bini bahaino hai rang check khlai pru kheno nogoi mankha rang kwbangma phiaba je pro rang no withdraw khlaina thangka apro kheno bank account freeze ongjak mankha hingkangke obono one sukka hingkangke to obo bank ni server haino ma tongo tamni hingkangke amsuk jona borok ni aro amobo Kotak Mahindra Bank o simisingo omoni bade kuno bank o phano omo hai gotna goti marok to khnaya ko a bank o simise khnawa an mote hingkangke obo bank ni server problem no hini one sukka hingke norok ni mote bahai norok kisa comment khlai sadi norok ni opinion